Sweater, coat kwtal chumjak. Sarik kaham jotono no do dolo hwnkhe bahai tongbai norok kha khai jotono kaham no tongnai hinwi. Hinkhe ang hwnkha hwnkhe o swkango bazar o thangmani do hwnkhe kisisa vlog khaimani ta. Hinkhe bazar hati wngma rok khe to vlog khailiya selo hinkhe kisa bwkha bo swnangya hinkhe ba hinkhe eko lama o tei ko hinwi se kisisa vlog khaimani ang obo. Ani o tokno tini khe phalbai sinai eko phalsibai sinai. Togla, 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 tokjak masa, togla soita. Phalbai sinai ta bono. Tini hwnkha hwnkhe nokno khatangnai ang markhano saklung phaklung rokno. Ata kaisa khlai di. Kwnwi khlai di. Hai, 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 sai mano nwng. Motari si tormani motari. Abo khe chakhwi. Piyaj kwbangma rai paikha eko. Obo khe mangso ni ta. Takhun phaiya ko kero thangwi mai chanani hinwi. Bachai song naisingwi tongo, ler suka. Bwkhanai bukhukno ran baikha. Tamjani phaina ler kha. Ready khe tongdi, tongdi hinwi naisingwi ma tongo le. Ani phone khe battery recharge kwrwi. Hello dolok, sarik kaham hinkhe ang tabuk hinkha hinkhe ani sweater, coat kwtal chumjak. Hinkhe norokno phunukgrana, norokno naithaino hai. Hinkhe ko ani jacket kwtal ta. Teng teng teng. Na naithokjak bai khe naiphaikhe de. Ang khe naithokjak suka, ang bo srop sa chwng so ekdom. Ma nangjak suka. Hinkhe khap khabijak suka. Hinkhe obo bai no lai rai mela nai ta. Hinkhe bahai jani no. Swkang swkang, swkang khe nukya rok chwngbo obono sana se muchungya, jesa phano nainani hwnkha hwnkhe haino nukya wngwi thango. Hwnkhe tabuk kaisa plan khai tonglai tiro do, komla bagana thalaina hinwi, obo bo bwtwi jani wngja ono nailaina hinwi tonglai ta. Don't go away.